Angsa adalah hewan herbivora yang makan akar, daun, batang, pucuk, dan materi tanaman lainnya. Nama ilmiah angsa adalah Cyngnus, berasal dari kata Yunani dan Latin untuk angsa. Beberapa spesies angsa yang terkenal termasuk angsa hitam, angsa putih, angsa hopper, dan angsa berleher hitam. Angsa termasuk dalam keluarga unggas air atau Anatidae. Bersama dengan bebek dan soang, angsa berkembang biak dengan cara bertelur.